Moi, pendant un jour comme les autres, avec mes amis. Moi, avec la tête inclinée et les yeux émus qui regardaient le ciel obscur qui s'éclairait. Moi, comme beaucoup d'autres, moi, avec beaucoup d'autres. Moi, la télévision, le journal et la radio ne sais pas ce que cela signifie vraiment. Comment pouvez-vous être en larmes sans comprendre ce qui passe à l'extérieur? Dehors de la cuisine du restaurant, quiconque reste dehors ne peut pas se défendre. Il a été suffisant un moment pour détruire tout, les rêves, les amours et les nombreuses vies. Mes amis ne le savaient pas. Mes parents ne le savaient pas. Les Olivier de ma terre ne savaient pas qu'il est possible de mourir mais rester en vie. Qu'on peut arrêter de respirer pour le terreur de ne pas pouvoir entrer. Un monstre blanc, manoir à l'intérieur, un ouragan, un massacre. Ils l'ont appelé attentat, mais pour moi, c'est de la folie. Tu as changé et moi, j'avance péniblement sur la montée pour la normalité.